Yür anda barıp baqayıq. Hatice, gel mında. Yür baqayıq ne bar. Mında gelmez o. Şokoladnıy Men yoq, men abısına içeceğim. Qaysı? Gülgülü bu? Gülgülüsün. A men qara. Hacı qarasını vıberi, o lezzetli. Lekin o gülgülüsün isteymiz. Ma qara. A morojenno yoqtır. Sor, sor. U vas est morojeno, sor? A u vas est morojeno? Yoqtır. Hatice, sen gülgülüsün, ya qaverengisini? O pek tatlı, Nazlı, söyleyim sana, çünki o Snickers. Nasıl isteysiñ? A bu celep gülgülü. Aha, yagoda. Yoq, hoş alırım. Lezzetli. Qaysı lezzetli, Hatice? Sıcaq, yavaş çıqtı. Yavaş sıcaq. Bu qave. Menki? Çünki o şokoladnen onıñ içün. Bu toçno qave. A bu lezzetli. Qaysı gülgülü lezzetli? A bu, a bu. Давай попробуем. Aşap baqayım, degen deme, Nazlı. Yavaş. Hatice, yavaş. Ana, dülber qızçıqlar kibi özüñizni alıp barıñız. Yahşı, oturıñız, dülber aşañız. Nazlı, nasıl ögreteli bize aşmağa? Qaşıqnıñ ucunda az alıp aşamaq kerek, öyle qızım? Señki böyle degil, yarım qaşıq yesün. Hatice, lezetli? Hatice, salfetka azıcıq olsa. Men añladım. Sen menim qavemni de içeceñiz. Qaysı lezetli, Nazlı? Qaverengisi lezetli? Qaverengisi yoqsa gülgülüsi lezetli? Qaverengisi? Çünki sen şokolad sevesiñ pek, onıñ içün. Aş tatlı olsun, Dülber qızçıq. Mengisi lezetlice? Ne? Balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.